Паян Раҫҫейре асӑнупа хурлану кунӗ. Шӑп 80 ҫул каялла, ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре фашист эшкерӗ пирӗн ҫӗршыва тапӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хуларах асра тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Ҫӗртмен 22-мӗшӗ юнпа пӗвеннӗ кун. 1418-та лӑк пынӑ хаяр вӑрҫӑра 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кашни ҫемье тенӗ пекех ҫапӑҫу хирӗнче хӑйӗн тӑванне, ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Ҫак ырату чӗррисен чӗринче нихӑҫан та лӑпланмӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене, ҫав шутра Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене сума суса Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре «Астӑвӑр ҫынсем» акци те иртет. Паттӑрсене Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ асӑну медалӗпе Любовь Егоровӑна тата Галина Николаевӑна чысларӗҫ. Шупашкарти ҫӑкӑр завочӗ хӑйне евӗрлӗ рецептпа Сӑр ҫӑкӑрӗ кӑларма пуҫланӑ. Шӑпах паян ҫак акцие хутшӑнакансем ӑна пӗрремӗш хут астивме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Дмитрий Макаров, Александр Отюков.